Iya, 253 lumang, sāthu mangao. Mumbai. Mumbai lumang, ya mumbai. Indian sākhan yoga, mangao. Khangatei marālaga, British campus katongli, saklāk hai decision khuihai chi, achi, nana decision khuile, kaphā kazingram tongli achi. Nana decision khuile, kaphā chara Bhagavan tan chi, kayākha mansakre, ana yin chila khuida hāngmishinngai, la, ai sāmire, Tanboi, next year li ba, family na rāngasakngaina. Why am doing for you? Next year, camp li ba shoilāka sākha, family na rāngasakngaina. Ana, Tanboi, baby, ishi, leishiya pastor, deacon bing, kala achiwui camp wui kathānabing, ishi Tangkhul Baptist Church Mumbai wui kathānabing, leishi kasang Tangkhulnao saikorali, kala rākathui saikorali la da, ningshilāk haira hāngngai. Ithum ithum kaya apamli, phālāk kahai program ina tāsamphang sāda, ina shokra samphangli, campers li tāsamphang, khararnaobingli samphang, rida ina sāngaira tāyang, sāngaira, chi tāsamphang akha khani mati phānai, to, share ko, chi hāngngai, ili rāthangwui eina, airport li Amit Shah rāda samphang kida. Khuiya mai khuiya hao. Phānai na. Ya, kasāmida lei saikora ningshinai. Rāchurāshida phazat na phālāk mida lei. Phazat mida lei shimkhur tongli mamirang chi next vang haisāra jo. Ina ningshina ko chila hāngngai tongli. Iwui appeal akha khani hāngngai, achu ya, achu shimpa hiva. Ithum shimkhurwui maramli matuiki chi, matarana ina appeal akha chi sāngai. Tangkhulwui future hi town, city li lei. Village li maleikhala. Village li pamda khalei hi, shaban shaba, katamnao school drop sākahaiya, ot mal sāthu chibing, chungkhamei thāda pam. Tangkhulli khanuithot yanglaga chungkhamei, da Ukhrul town li, Imphal li, pangmānda kachunglaga hili pamkahai. Teokha, lairik katamkhala sākapaibing tongna ya shokhaina, rākahaina. Thāda thākha ithum local li, semki bo, ayangna tumila mirin phangāna semhai ka future chili khalei. Yurā semkakāli, wortam, ayarli tamserda li local li school leikhala shilāk eina imaramli leisangna. Masāpaithuda, Tangkhulli kharungchak khaleili school thāda makhalei. Khananglāk kahaina. Class 2 wui eina shimphāli haikaphoka, lairik wortam eina zatda khalei system. Ramli maleila. Athum yanglu, council wui, ADC wui azingli school hangphangā khalangda khalei. Education wui azingli teokha lei. Ukhrul Kamjong rumlaga government wui college akhamang khalei ni. Ukhrul eina Kamjong district khaniwui ngachaili government recognized college akhamang, private college khani lei. Kala chili teokha secondary school khalei. Khuirāda khalei hi ithum machuk. Aja mashunva, ithum iramwui context eina machuksangngai china, hili kala level vāla pai, inaola pai, nathum tongli chi machuksangngai china. Chap kasakda khaleiwui, yurli, rāleishilāk eina manothaimanei, thāda chi tāshung sālala, ina point point hāngphokngai ko jo, chieina ithum, iwui attention draw sāngai maram va kali mingai va bo, thākha lei hi kayākha important sākhala de. Ishi family hi survival wui vang kharā maningmana, nation li unglaga o iwui role lei mo da pamsangngai chi, tamla pai ko sāla. Kakhaneli, yur semkakāli lansin, lansin economy mamathākha yur chi posāli. Lansin mamathākha yur chi mirao sāshongli. Chieina imaramwui lansin hi, aja chungkhamei hi, teokha town, city, ina chieina pāphok eina town chi, Ukhrul thāda, teona town li, Chili pamlaga ECD vāshungda nathumwui support manga eina va survive sāda lei chungkhamei chili kathum. Hili ina ngarā ningshinai. Teokhala nana earn sākhuilaga avāvali da nganao. Nawui apā ngarālila, amei ngarālila, nasarva lairik tamngasakda lei chi ningshi changkhatte. China kachitheiwui ithum ara, manganao shokla nganao sing atam rāda lei kho chi. Hi situation na masāpaimada. Political situation chili kha, Iran li hi atam rākahai lokti da khalei. Chieina mi kachiva hina lamphai da lei kha, lairik tamda matheimana. Yaron ngalā kha, avāva matheimana ithum hi. Nana Mumbai li pamlala nawui hope, nawui burden kha, otphun kha iram shemda khaleina kajiva hi ningli wai da haingasakngaina haida chi hāngshok chili. Leishiya, khanuithotbing, kathumali, khanuithotli ina, oina khamang Bible mamalai kachi, Mumbai wui shakzāra, zāra, Mumbai wui dress shinra, khangatei vāra, ninglei vālala shin, kashak kasāla, tuila matuila, akla sāpai sāra ina, chukin malamnana, makachei thumki chiva, nawui miyur mangshipaina. I khipāwui miyur khala da, iwui Varivarā mangshipai. Khani hi, mangshipai. Danielna Babylon li vākapam chi, ava raithāli vāzangda, nathāda rāmaningmana, freedom eina rāmaningmana. Kathālala, chiakha katāramli minority sāda, chakshilāka government system mangthili oppress sālaga, awui miyur kachi chi hāngshok khayaki chi chi atam sālala, i Jihudina, mahai. I Jihudina, chi ningtit chi. Kakhaneli, Babylon wui law chiakha kasak chi Varivarāli, aramwui kameo maningla khangatei makhorumkapai law enforce sālalaga, khoktilaga awui daily devotion, daily wui seihā sā ngathor, mashun ngayā chi a, khoktila seihā sāchapa Daniel chi, awui eina tangda last li va, O kharinga Varivarāli khokharuma Daniel, nali Varivarā, nawui Varivarāna makanmi khala chilākli va, nathum pātāila. Ali address kasā chi Daniel machimana. Kharinga Varivarāli khokharuma Daniel, nali nawui Varivarāna makanmi khala shangkha khamorwui eina chinana. Unga, point khani i, ipāli khayon masai, nali lamkai shila masaimana, Varivarā masaimana. Chikathā yaron ngalā wuklung sanglaga kapam samai chi. Mikumo hi, tāda kapam, nganaida kapam distance pa chili ili thuihimino. Ili Varivarāli tākahai pa chiva, yangpho pita shungkhayoda awui mirin ngacheikahai da. Kha ili Varivarā sangkahai pa chi ara London vālala, no ara East li Japan changlala ava awui Tangkhul kala Vareshiwui identity na zangshon chi sāngasakngaina chinaora. China khayuiya sākini. Chiwui khayuiya chiva, Daniel mang maningla whole nation li, kala awui ma ali maningla Varivarāli, hikathā Varivarā hili miyur saikorana khayāshilo order shokda. China sāngasakngaiyo. 3 days wui campus wui pāng phelakha, ili commitment khuilaga ungkahai mang maningla, oh, ili ot kasā pava shanao hiva, nawui company wui boss na thānlaga, leida lei Mumbai li khaleibingna kazat zatli, awui hi Varivarā ngateida leira kachi chiwui kharingva chi shimphung leiva. Chi kharing sāra china, chi phungngai. Khamateli, iramnaobing, arena hānglo, locally, iva local tarākha zatda, east, west, north, south, khangatei mazatmana, iva Tangkhulli tarākha khuiya. Ramla tarākha zatda, mila tarākha thei. Iramna ara poor, church li poor, naram phaningla. Teokha church school khalei kathā maningla, church li choir phangā, tharuk pagani choir master na thān. Yaron ngalā malei, chungkha mayar shokhai. Oh, yar shokhai. Ithumwui lei. Mathang mathang shimshong masaida lei, hili pamda lei, nathum hina, arina, ningsakngai pava, ithum hi, aja hithāda zatda khalei hina iwui ending, hina destination maningmana. Future ithumli Varivarāna lumashanmida. Ezekiel chapter 5 verse 5 pākha, Israel hi alungthungli Jerusalem hi Varivarāna sākā chi. Okathui map wui Middle East da phok, alungda phokda lei chili Jerusalem kahai chi Varivarāwui kaphaning dream leisaiwo. Nali yur katonga alungli kahai ko chi plan leisā chi. Ithum Naga ina phaningching chi, khararnaobingna nganālu, kala ithum naongarābingna ithumna nganālu. Burma, millions hi Buddhist. China, billions leida khalei hi Varivarāli makathei miyur. Tameilaga Nepal, Hindus wui country, Varivarā makathei miyur. Asing tameilaga ma Bangladesh, Muslim china mungda khalei. Laga i chili India chi, India li pamda khalei iwui khongnaipa hi, billion China eina parallel zatda khaleiva Hindu ngalei, alungthungli, kateonao Naga hi, Nagalim for Christ da khalei chi, miwui ning eina kashok Varivarāwui marao do. Iwui phaningli, laga missionary North East li phung katonga hi, ara China wui Burma border li church history katambingna, church, Burma wui border li khalei Shan tribe wui hakkhameili target sā, Nagaland lunghao. Ara hakkhamei Meiteili sā, Tangkhul kahao, khivan. William Pettigrew na tangda Meitei chi tamtamlaga Kasharli pamlaga Meitei expert la sālaga phungva chi, Tangkhulli mission ungshok thuihai. Varivarāwui kashirei chi. China kachi ajiva, ithum hi North East wui lungli kateokha manglala, Naga wui family, yakha Varivarāna, Varivarā 99% no, Vareshiwui liva, leilakha, surrounding ithumwui okathui katongana, nathum 1040 windows li, 1040 windows li, mission li, eina yangakha, chiwui spec sāda yangakha, chi ithumwui area li tāda khalei. Halo, chiwui mission alungthungli, ishi ma Vareshina da khalei, nathum ithum hi, ithumna tangda khalei political situation, ithumwui freedom zatda khalei shongza hiva, shipam katang maningmana khuihoiva. Varivarāwui purpose sāda khalei lei, Varivarāna khi sāngasakla lei, laga ithumwui aya eina hānghaola. Hili worship team na laa sālaga sā chi, Korea wui worship akha khuithaivo. Japan li shangwui ngaraichai. Varivarāna azatla, culture la, tuila, laga Varivarāna ithumli monitor rāda sāmikahai ithumwui mibing hi yanglu. Shepshi tui akha shepshina ungda khaleiva, aram tuimang theila ungde. Nava chingchui tuila shā. Chingchui tui chi shepshila tamla, zingkum tharuk zangda da kum. Kapai sāda tammi. Nava shi tam tui tam sāyala, oh, lum thāda thukram shong. Kha Varivarāna ithumli, ithumliva, iram tuila shāngasak, laga Meitei tuila shāngasak, Nagamese la shāngasak, Hindi la shāngasak, Shepshi tuila shāngasak, tui shini chi shepshi sākahai purpose sākha leilei. Nana Japan sanglala, nali Japan naona jire. Korea tālala ali, pana ko iniwui sai chi Korean sai sāyo. Iwui sāna baby, ho, ali, ali tā china. Mai, akum shuklaku. Thāda sir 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 nali, pana mangahān, mangahān chang tu ko. Ara le kui jire. Ina mangahān, sir sir sir. Train kālala. Ina hāngva, Varivarāna ithumli prepare sākahai hi maram leida sākahai. Yakkawui alungli, alungthungli, okathui mission, naribingna target sālaga zimik tungshongli European leida pai, American, khangateila American la pai hili, focus sālaga leida lei to, chili ithumva, Burma chi kapai, thingkathum phunglaga zatkapai, kathum kara border li pamda khalei, khongnai ya leida khalei hi, prepare sāsāsi chiva. Thangkhava, khongnai miyurbingna, ningshihai kho chi miyur sāra. Aja makatheikahaina ne, hili pamda khalei Modi athumli ithum Varivarā purpose makatheina ne, khimthāna. Varena ithumli chiho thangwanva, ningshihaira, neighboring country na ithumli ningshina. Chi ot sākhavai vang eina athumli nathumli prepare sāi jina va. Chi ot sākhavai vang eina ithumli pamda khalei hi, i hili tangkhailaga iwui target akha ungshunglaga building akha flat lolaga, ara chi mi shim sālaga chi pa china nawui akazan maningmara, Varivarāwui purpose sākha leira chi mamalaisa. Ili hānglu chi hili flat akhali kapamliva, ila mashilin thing phai kazangpawui freedom hi pameiwo. Chipa chi Varivarāna ithumli mihaida leiwo, inaongarā. Chieina ithumva, haokaphok eina po sā miyur maningthuki ithumva, i ot sāla ringphā pamna mi, khamatailāk eina Varivarāna hi mihaina. Hi, khuisingkahai okathui ami yui chi. Ara, aring yava, aring shunvava. Ina chiwui vang eina, machuk ngasakngaiva, shiakha khamathā apamli, mission field mathāmeikap kaji apam, mission hakmeikap kaji apamli, mathālāk eina shitsākahai azakla, ningla, mathānā da shimikahai miyur iwui shimphungva kaihaira. Nation wui foundation va family de. Family de shimkhur de. Nashi shimkhur phaningungla. Hili nana pamda khalei flat, hili nana tongda khalei car, hili nana zāda khalei shanghai, arana ramli pamda khalei iramwui situation phaningunglu. Kali zatda khalei shimphung. Family kaikahai chungmei, ari shaila chuphungkahai chungmei, Sangkhamangna chungmei inaonava, athumwui million inaonavawui vang chi ning mateolāklu. Nali Varivarana shichinda, Abrahamna nawui thāda mamatuithuilu jida. Nawui hon testimony shapkhala. Abrahamna tui makashoktheilaga leader sāchine. Ithum saikora, ara family hi Bible khin tharan, chili saikorawui amayungva, haophokva shimphungne. Aja Tangkhulli, landless sāsangdalei, Ukhrulli shimna sāsangdalei, mataisangdalei. Kha khi kaihaokhala jiakha Tangkhul lei shimphung chi ara shimkhur va chi kaihaowa. Chi ina chi pamhaida thei chi. Chili pamhaida chi khangashei chi. Chili pamhaida chi chara kahaida. Matamali leida khalei saikora chi hāngngaina haida hi machukngai chine. Shida atam zangla leida. Rai sāda. Khamachaina shimpanda khalei tongwui dream li lei. Shimpan, pankida khaleibingla, Vante Chanboila dream khani khi machukhaire. Achang yangkha machukhai marao ngai pha pha pha. Shim kapan katong dream khani kasā hi, nao khamathā leire. One. Nao khamathā leire, nao hi khamathā pharāre, kathemna sāre, kaphāva sāre, nao khamathā maleingai kakhanili, ringphālāk kahai shimkhur sākare. Chiwui vang eina, lanla, sinala, lupāla, pastor da, education wui center khamathā, lansin khamathā, service khamathā, chi katonga haophokthālala, rākhana success masāthuimaina do. Chiwui vang eina lei. Lan phā, phālaga vātangthuihao, po sāda tanghao. Nao kharā, rālaga awui naongarābing chi ana chi phungphunglaga kuphao, iramnaowui context singlo. Awui nao chi chungkhamei arui iramwui phaninglaga khanangnai. Avāvana nao chi phungphunglaga ali chi sangki khavai mi khamakhalei shimkhur rālei leida leida. Phākachingwui miyur hi, Varivarawui miyurna da khalei hāngda ithum machuk. Athumwui dream chi kali vāhao. Bible na, inaongarāna Bible shimkhur. Proho mazangakha shim kasā chi ringmana. Akhavāt khalei, lupāla leiya, service la sāya, shimla sākai, phākachingakhala, khanangnanglaga tanghai chi vangda, akhavāt khalei, shimphung vātvātda leire, shoida leire, material chi nao, naohai material chi machākha shoida, shoida leire. Machā mashoikha sāda. Chi machukngai Bible na. Ili matuibik eina hāngkha jara. Number one. Hi Solomon thangmeimeikap kachi apāna, kapine, kai avāna kapine, la hāngi. Solomon mirin experience leilakha, ana keinungda, azingli chānjamna awungana, keinung hiwui security kali lei, keinung hiwui raipan kali sāda experience leikahaina. Mirinli kayākha chotda semkālaga, mirin kashāng leilala, Varivara awui conclusion li, Hashokmi chapter 12 verse 14 li ana hāngda, saikora aremawui aremana, mina sāphalungki chi khanimang, Varivarali ngacheelu, awui kahāngnalo da ala chili conclude sāda, ashāvāwui thāda. Chieina ana hāngda khalei baba, awui mirinwui experience li base sālaga Varivarawui, wui hi ana, ot saikora Varivara mazangakha. Varivara mazangakha, kachi pa chi thuklāk eina machuksangngai chi. Ili shimpanlaga leida khalei marakli na phaningra, na vāra, lan leihaira, flat leihaira, chi leihaira, nanao saikora nanao kashapva, deposit haimira kachi pa chi phaningla pa chi mayai chi, condemn sāmana, chi mamayāmana, chi maleimana. Lanla phālu, deposit la hailu, insurance la hailu, katonga hailu. Akhamangva, nawui mirinli, Varivara hi mazangli nawui naoli. Aya, iwui mangāli leikasā Tangkhul kaikha, khararnao kaikha, Tangkhulli lansing khareli, pamkhong pamkhare kaikha, Varivara malaihailaga iwui lan hina, iwui future na inaowui vangna da phaning kasā chi aja kali vāda lei. Iramwuili yangso, iramwui mili compare masi kali vāda lei. Ayāva mina katonga khorum sāda, aruiva naongarā chi next second generation na makathu. Judgment wui maningmana. Atheiwui, ili hāngda khalei question. Khiwuivang kahai va ni lei. Varivarana ithumli mikahai ithum thuklāk eina machuk chieina ana kahāng. Varivara mazangakha. Even yaron ngalā ishi aya faculty discuss sāhaira, masangkhamei. Tarākha, mirinwui mapailāk, mapaimana. Chieina ara, hili ithumna shilāk eina mirinwui, Varivarana hi, Varivara mazangakha chi, mirin haokaphok hi ana haophokmi. Shanao akha, mayarnao akha, Bible li athishurda, Adam eina Eve li semlaga, family wui foundation chi, nani mirinli athei matheida mayāsanglu, da makumpaira da anili blessing milaga haophok makahai institution. Chili samphang kahaiya, Eve wui, naopum chiwui eina kashok chi, nation wui foundation sāhairanu. Rebecca li, nao khani vaihaida ana chotna haida, Varivarali, yangkha chotna chi khi vaikhala da ana complain sāda, nao khangashir khangachāna awunungli, kachāng mati phangāli nganur haida chotna hai chi. Sāda Genesis chapter 25 chi pātāida. Chili va khi zangkhala jiakha ana, chieina Varivarana khi hāng, Rebecca, nawui wuklungli yu khani zangda lei. Yu khani zangda lei. Varivara hi, ana shimphung haophokmi, laga chi foundation haophokmilaga, family ana set up sāmi, laga naopum hi, shanaobing nawui naopum hi, mathang khavai, ringphā khavai, leisā khavai, mingli Varivarawui foundation sākhavai, Tangkhulwui, Nagawui, Varivarawui yur sākhavai, semkahai, unique sālāk eina. Chieina chi Varivarali, awui kho chi ownership chi lei kho inaora, nanaobing cho. Eina hānghaolu, iwui phasā hi Varivarawuina jiakha, thākha mathāda shimlu. Hi church wuina, ina sākahai shimda lei. Varivarawui. Number two, ana semkakā chili ara, mirin ringpai khavai family wui, ana architect akha sāda lo semkhami chi, Ephesians li pākha, Galatians li pākha, chisang, leishi, hamkasang, kahāng khanganā family lo sāda haimilaga, anao eina, avāva, avāva, avā, apreiva eina relationship hi makanglāk eina leikhavai da ana family wui lo semmiwo. Chili family wui material hi pheisāna marimana. Chili leishi zange, kahāng hamkasang zange, kahāng khanganā zange, kathum hi shimkhurwui relationship hi makangmeikap chi material lei, Bible li pākha. Chi mipho. Chithāda ana set up sāmihailaga, Jishu Khristana hiva huide da haimilaga, kahaiya shimkhur chili, ina iwui lan khalei eina, iwui pangshap eina sākā si jo, makang marangla, na hi shim sāda khalei hi, upstairs kayā sāra chi khalei decide sāda, achi foundation li sāda, atungli masāda. Vareshi shimkhur sāra hi, amingli, ina hāngke iwui khararchan jo. Family akhali worship vā chino. Family akhali worship vākhuisa da vā chieina ra, vā chi avu chi tot tot chokra sāni, oh, chāna rākhaila da. Chieina chithāla avu na kyo kaning khamei wo. Khamong zanglu sai, remove your shoes da thaisai wo. Kushok haole, kushok hao. Chieina ra, yangkha chiva Christ, head of this, kathāda, house. Shimkhurwui akui hi Khristana, hava kathai sāda shi shim chili ne, kapasiya Vareshi shimkhur lāk. Zangmei pheo kushok. Chieina avu china, ojā pamsālu i, shikha chao chailaga i, table li mang pam chi. Sai nao chi, achi table chili awon hi, kapa, sorry. Haisai wo. Yaora. Ithā manage sāthei. Chieina, ara atsang haina sai awon hi nao tu. Ashina haida khalei awon chi, akhong chi whisky bottle lo. Pai thāda hai jire khamang maningmara. Thāda yangna whisky bottle, iku ba theura, mathāna whisky bottle, mathāda lei jane. Tat tat zangla. Yangkha chiva, welcome da thaisai. Hina thamra, chiru akhong eina thaisai. Chiru akhong eina wo. Chiru akhong eina phone khuilaga idea leina, leina, welcome da thaisai. Thāda yangna, amula thāda yangda, home sweet home da thākahai chi, kharuwui machu thā. Manaida vāyangda, khaini kota mang sāsai. Yo, na khaini kota wui machu. Rong yangna, yo, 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 yo. Ata da da thingla da, manaida yo, khaini kota. Home sweet home, khaini kota, kya sāra? Kapai ni. Hallelujah. Ashāwui deacon de. The deaconess ni kya hāngra? Chieina rai. Thāda pamda leilaga avāvala shok, avāva khangkha chi jam pi. Nathum hāngkatheira, ngaipaisile. Yela right. Chieina, ashi naongalāva shokrāsā, naongalāvali ina hithāda handshake sā chi, oh, right, right, amathili wonderful da thai. Wonderful da thai. Woni meaning ko asani ko. Ina yangkha bing ni. Naomayara, pastor khangarai te shoklu, sāda lei. Chili lei shokrāsā. Thamra. Pheisā chi hala. Hala. Akhuida shokrāsā. Nang nei kusum sai. Khamongli, Christ, the head of this house, kahaida lei. Laga family chi, Christian family ka, wonderful family ka. Ima chu, chulaga tarākha study sāi. Vareshi thānda lei, Vareshi thānda lei. Ithum, machuk Khrista hi kali shaoda thākhala, iwui family li hang sākhui thānda. Calvary li maning, Khrista hi khipāna maishin sāhaoda, iwui ringda khalei sāsā. Tangkhulna Khrista hi kali kangyuida leikhala, jiakha iwui lungli masangla phākāngli kangyuihai kathā. I ngathumda chāra tāda. Shimkhur chi yangkhamana khangaida lei, na kasāda machungda family wui. Eina Varivarāwui shimkhurna, kathā leilaga i, mikli ngathumda chāra tāyo. Imaram Tangkhul. Khristana, Solomonna kahāngva, Varivarā mazangakha nana sākahaida khalei shim, losanghaida khalei lui, nganaoda khalei nao, saikora chi aremana ko, arema chi katonga zangser kahai ko, foundation chi mazang. Chiwui thak flag yangdei, foundation makai ko, mamakha ko, kongli lungdala chili, akha tailaga makongli paina ko. Chieina hi, ana hāngda lei hi pailāk machimana. Varivarā mazangakha chi, chi angayungva chi, chi kapākhan Varivarā hina thang. Ana haophokli, shim family hi Genesis chapter 1 verse 27 and 28 li Varivarāna haophokmina. Laga Varivarāna mikumoli somida ringkahai chi, tātungli, khangathotli, pheomida khalei, grace chi aja ithumna samphangda khaleina. Laga chili Varivarāwui shimkhur purpose mangacheilākmana, mi khangachei mangacheilākmana. Laga chikathā Varivarā chi ithumwui shimkhurli leila da khamachuk tharan ko. Leishiyabing. Hili ara point kathum ana hāngngaida lei. Ana mazangakha, keinung khamayon china mayon thaidala aremana. Keinung khamayonna kaji china ara nawui family chi. Ana house chida leiva building maningmana ko. Nawui mirin kahāng ko, iwui mirin kahāng ko. Chieina, shimkhur akha hiva keinung akha eina compare sālaga, mirin hi, Varivarā mazangakha nana mayon thailala, kala mashi khavai, shimkhur chi makongli khavai mayonlala Varivarā mazangakha, sāpaimana. Gate fencing wui, feet chishatwui, chieina fencing sā, kangkhan eina tangda, hachang mamara, mamakei khavai kangkhan sang, kashak kazāli makazā khavai security vang kat kasānala, nakok kupida da khalei. Ukhanang. Shimli mandar kahai thāda hailala, kayāwui mirin chi protection mamira tu bai mi thuda. Iwui fencing na maning, iwui shipaina maning, mikumowui shimān khangasak hina sāsā, shimānda khalei, inaora, ama thāthā kongli da khalei chi khipāna khala machukyangla. Ho ana kahāngva, Varivarā hina, a mazangakha kongliya, kala ina mayon thailala, security hi, ana ili mayon khami maningakha. Davidna, avāva Davidna kapikahai Psalm 37 wui 25, chili khi hāngkhala jiakha, Davidna hāngda, i nganuisai, rarhaira chi 60 years maningmana ko. Davidwui thotliva 100 years plus na ko. Chitharan thalungli ana khi hāngla chi chili khi hāngkhala jiakha, khamashunga mili Varivarāna hokhai maleilākmana, kayākha ringphā. Hili pamda khalei avāvabingna plan sāda khalei chi sākhaleilu, pākhamangva, Davidwui statement chi mamalailu. Ina nganuisai rarhaida aja rāshungda, Rev khamashunga jikho, otsa katheila mahāngmana, director la mahāngmana, reverend la mahāngmana khi hāng. Khamashunga mili Varivarana mahohailākmana kaji security chi hāngli. Solomonna hāngda khalei security chi, khangatei maningmana, iwui shang kachungkha maningmana, nali Varivarana zanglaga kharingwui khamashunga chi, chi security sāsā. Laga chiwui verse 25 wui second line ma chi pāhaila, awui naobing zatpo kazatla matheimana, second generation. Awui naobing zatpo kazatla matheimana, kathā chang, aya, 60s atamli Tangkhul katongana yangkā kasā, naongarā chiva drama thāda yangzatdalei. Naongarāwui photo yanglaga chaplaga pamda khalei khipākhala chang, ithum matuitai. Thuklāk eina khamachuk kasai. Chieina, hili Bible li shilāk eina kahāngva, Varivara maningakha ithumli security maleimana, chi mamalailo. Mamalailo chi. Paulna kathumali, ara kathumali ana point hāngkahai akhava, mikumowui sustain sākhavai, provider hi, sustainer hi, Varivarana. Davidna chi hānga kali Solomon. Hi, ithum mikumowui ringkhavai katonga hi ot kasā, nala sāra, ala oscar sāra, chila sāra, katonga sāra, ili ot sāda hi ot, Varena ili yarhaida. Katonga sāra, kha akhamangva, iwui ot kasāwui, ili Varivara zangmida leila. Ot kasāwui Tangkhulliva, ot kasāna chan mashan shimānhai. Shimānhai. Nida chungkhamei kharar mahong. Even government wui retire kaikhala maringtheimada, maringchitheithei-mada. Hotel li langpongda pamla tuisui khamatuiwui ending eina kumsangrāda leida. Inao, hithāda ringkho kachi mangla ringchithei ngasangaina. Haikhami shimliva, tamkachithei mirinva chi aman sakmei chi. Haikhami bank account paliva, nana chitheikami mishongva chi mataimeikho khararnaobing mamalailo. Chieina, aruili ina nathum saikorali ithum machukngarumngai pava, Varivarana mazangakha, iwui lupā chiva, cha, proverb li pāila. Nathumna proverb li pākha, Varivarana control sāmada, ana mikhangaili mishap, ana awui tākatangli. Khuishokngaili khuishokshappa. Kashānga lan chi, makhamashunga lan chiva, khamashunga miwui vang phari mikahaina chida tui chi mangacheedo. Nana tarākha kazipla mamashungthuakha, nawui lan chi khamashunga mipā vang phari mikahaina chi iramli pāngmi. Ashiwui lui sāsāda, ashi rameiwui loirada. Ashi shimbom sāda, marānna loirada. Khiwuivang eina? Bible mamaya chi. Mali tamyao. Mali tamyao. Tangkhulna Bible hili history thāda khuiwo. Tangkhulna Bible hili skill thāda khuiwo. Ina zangda ithum ningshon chi. Hiva. Khavai tu. Thuklāk eina Paulna leishilāk kahai Philippians chapter 4 verse 19 li hāngda. Varivarana awui kashāng athishurda nali somira. Iwui ningkachāng athishurda awui khalei Varivarana makhavātda. Ina marakhali hāngchingchi. Cho, ishāvāna, nashāvāna. He, inaomayara hili lui akha leiko, tangmeida. Hili aham lui akha leiko, thingkham leiko, kachi map khamipā leiko. Isaiah chapter 41 verse 10 li Varivarana tangda haida leiko. Inaongarā chi pāyanglu, avāva chi pāyanglu, ina nali mahorhailākmara mangacheelu, makhanālu, iwui Varivarana, iwui yāpāng eina nali singlaga thanzatmira kaji chi Varivarawui tuina, chiwui amount makhangavā, limit makhangavā, generation sālala makuki kaji promise akha khami phāmeiko, ishāvāna haikhami 50 lakhs, 1 crore phāmeiko. Chiwui security. Chieina David Solomon la kuplam, Varivarana mikhangai hi, bingli ngahānkhangai, bingli ngasāngasaka, bingli leishina. Nali Varivarana ngahānngaida leila? Remember the UBC pastor ni jida, ngathorli mi kathing ngathumna pāng kaphelala, Varivarana yangtālaga mapenakha, chi kukhalel katanghaida. Post thāda. Kha Varivarana ili ngahānngaida leiakha, atam hanunglila, Psalm 27:25 li, iwui nao eina tangda mako sāngasakki kaji Varivarana. Tangkhulna chi mathāhao. Leikashida kazipda khalei saikora. Ithum chi mathāhaoda, Varivarawui tui. Ina kho. Iwui aman chukvak hai mobile akha. Nathum thangmi hi lo sumang ni. Laga shongfali ta tungla mi. I darkar sāi. Tongda darkar sāi. Ila shichinna. Technology na hi ila shichinda khalei. Hi morei maninglākmana, moreina machimana. Kha hi eina hi difference chang. Lampongda hi kharing eina, kaphāla maphāsāla pamda leilakha, ringkhavai hi shichinhai ko, ringkhavai Bible verse akha mapālengla, i Vareshina, jida khalei atangwui wonderful family thāda. Hiva, khanangnai, class 4 tamkahaina tamda, pastor wui nao teonao hi expert. Teonao la. Lupā thing, hiva thing thāna minimum hiva, Tangkhul Bible li lupā thing makārang de original kachi. 1000 rupees khamiya Bible, ishi family eina tangda maleilakha, 10,000 khamiya information with technology hi, mi phangā, mi tharā pai mobile phangāda loshapakha, nawui priority hi nali mida leile. Machuksa ithum saikora hi masingla machimana. Hi nali moreina machimana kha. Hiva shichinkhavaina, hiva iwui ringkhavaina chi hi. Nanaomayarali, nanaongalāvali hi mamithuakha, avāva ngarā nana Mumbai li losangkahai shimlo. Thangkha, haimilo, ungahao khoda hānghai lei kho Bible. Camp sālaga arui thāda camp kupthang hon. Cho, kachichāwui sharing khuilu, chieina yaronnao, BA first year katamnao akhana tāninglaga, "Good morning, Tonga," da hāngngailakha hi, awui Bible yangtālaga chara mit, itālaga shilupumhai. Minute mati ha, amashok. Chara mit, itālaga mi hi, khanangnada khonung shokki chok vāda kapam chi, awui kasā thiva. First, ana hāngshokki. Ina singda khalei Bible hiwui maningmana. I BA first year na, ishāvāva government employee, officer na, avā hi Anganwadi wui staff na, laga ana hāngkatā kho, laga achu ina, camp rākazang iwui Bible maningla miwui vai atsar wuida. Khuikharāna, ili khayā khamei mirin maleimara da I so chabao de. Chinala paiya Tangkhul malei. Chinala paiya Tangkhul shuitākahai. Chinala paiya miyur kateina lairikla matunghaira, lansinla matunghai. Manipur Naga tribal machaila ngasānmeikap china arui ithumla matunghai. Hi, aya, Manipurli samphang khare Vareshi ithumbingwui thot akha vate kisi generation somida ithum. State la mung, Manipur Baptist Convention wui akhava ishina sāsā. Vareshi khongnaiwui tribe katonga ishina pao hāshoksā. In return, Varivarāwui sokhami chi wortamla lansinla ishili misāda. Arui ishili kali vāda lei. Thuklāk eina machukki naora. Nawui sāri lokhavai chili, china ending maningmakho. Shimli phaninglu nanao, nashiwui apā ngarā, amei ngarā, nashi shimkhur phaninglu pa, ya, phaninglu. Esther awungawui tekhamateli pamlala awui miyur ama malaimana. Chiwui heart. Danielna miwui Babylon ngaleili pamlala iwui miyur da makuchila khoktiwui athei yuikakhui chi. Edom city li pamda khalei khanuithot chi wuklungli pamsi jiva. Varena ningyāng thangthang cheire. Chi Solomonna li Varivara mazangakha, ara kuplamli leikashiya thuirāda khalei khanuithotbingla, vāvābingla, Varena haophok khare hi shimkhur shimphung. Creation kachungkha katongawui steward sāda singda mikumona. Chieina ana haophok mikho. Aja Tangkhulli nai ithumwui shakazāwui ratio culture hi after 80s hi tarākha shimānkahai chi revive sākhavai sā. Haokaphok shimphung, shimphung kali shakazāli. Kakhaneli, nathum Psalm 78 verse 5, 6, 7 chi pātākha, avāvābing chili nathumli khi hānglala. Haidalei, hey, ina Jacobli hāngkahai awui naoli hānglu. Generation phangā cover sāda lei chi. Ali hānglu, ko, ana awui arasāli hānglu. Arasāna mapharārang chi ina aya yaoli hāng. Oh, future wui camper sākha yaona phungrāda ningshi ni. Camper 108 rāli ahi pa tam 9 rāda khalei. Ui mana. Chi hāngda, naovaida khalei mapharāna kachi na tamda thuishālaga, ishāvā ngarābingwui Varivara kharinga leida khorumlu chida, mahāngmithu ithumva. Lui thariva hāngmishap, lupāva hāngmishap, chiva hāngmishaplaga, Jishu Khristawui maram mahāngmi kharar Tangkhulwui avāva ithumwui failure, aja chara tāda khalei. Chi ithumwui role na. Mini. Kala, ina, First King chapter 2 verse One, two, three, pata se, two, tong, two. Li. Davidna, china nai, anaomayara Solomonli hānga, I ara, o iwui pongli vāki jihaira, jihaira. Mayara sāda pingmeilu, pingmeida sālu, kala nawui Vare Prohona kahāng athishurlu, awui shen makailākalu, ningkhami mayonlu, kala Mosesna, Moses awui lairikli kapikahai thāda awui chikan kala kakaso nganālu, chithākha, inaora last tui hi, chithākha, nawui kasāsā kavāvali ana mataisangmira. Chieina tangda Solomon, azing verse 4 chiva avāvali ngashitmikahai. Prohona ili nanaongarāna khamashung eina zatda, kala ningla yangla tongda iwui kahāng nganākha, nawui mahut Israelli mungkhavai nanaongarāli michingra da hāngkahai chi makahotlākla ungshungra. Aya ishāvāli hāngngaida lei kho. Hi mashoila ungshung phara, laga nala, ungshungkha nawui naothotli awunga pamkhavai pam leichingra kaji Varivara da. Solomon chi mistake sāhaoda. Chivang last conclusion wui, Kashongli chapter 12 verse 30 li a, ya, saikora ina theira, aremana, Varivarali ngacheelu da okathuili declare sāda mihaoda. Leikashibing, rākasingda chi mahāngmeithuida. Nanaongarāli, chi nanaili, David awunga Solomon thangkhamei naona, kapai maningna, awui lan chi kapai kazipsang, temple sākhavai sinā income sāsang crore zipsangngai sāna. Thālala awui ningli, saikora hili Varivara mazangakha inao Solomon konglira da athei, chieina ana khanimang, shimli mahāngmana, khangatei mahāngmana, pamkhong mahāngmana, inaomayara, Varivarali ngacheelu, hāngnganālu, chi hānglaga thihaoda. Leikashila kazipda khalei saikora, hili kashilda kapama khisāda maringphāra, city wui tekhamatei, iram ayana hāngkida tumi shongfa shongfa mathāmei, shim shim mathāmei, khavā maleima, ringphāna, iwui ramli ungpam thanlo, ungphaninglaga, ya, Ukhrulwui 30, ara, Chingkhonawui eina Yangpokpi kilometer chikung phangā ri masākupram, iwui ngalei, shaishida khalei, iramwui lan singkashi development shaishida khalei, chimang maningla arui ithumwui society wui mirin chi phaninglaga atam saikora chi vātkahai vang eina arui ithumwui khi sāda lei, shimkhur mathang mathang kaida lei. Naongarāna ithum maningla mashāva, atamwui inao kaida lei. Shimkhur kachungkha kai Ukhrul town hi, mayarli ngashan kharing phāna chi iram, Shiruili ngashan kharing phāna da theida chi pata. Shim shimli worship khuivālaga, seihā sāvālaga, avāvawui problem, naowui problem, ari kashaiwui problem, suikahai, kaikahai, tekkahai shimkhur chungmeida. Ya, kakhanang Tangkhul ngalei chang kakhanang de. Chi yaruiva matheila. Wuklung kaikahai society, lei shimphung chi kaihai. Shimphung kaira kho, ithum thuklākmei. Chiwui athei sāda, marānaowui mashing mit mit kachi. Rameiwui mashing mit mit kada khalei population wui limit mamalailo. Kum akhali UPC wui azingli condolences kala funeral khuida khalei hi 30 to 50 kaji, 30 to 40 kaji. Out of 50 li, chungkhamei eina below 40 years inao rāthida khalei de, preini kaharni, mirinna thailaga, so chaplaga nao chino thākhai chi, phaninglo thākha chi, ngalei chi, Varivara zange da okthuida lei chi, rālai dong machuklo. Marānao, rameiwui mirin hi, mataisangda khalei pamda ringphai kachi tai. Chithāda khalei. Ridava, aramli kantā kathi shaokha, kathi kantā shaokha. Oh, khararnao khalei ada leira china ra. Vāyangakha zingkum tharāda phangāwui nao pisa. Vāyangakha zingkum makuda phangāwui nao, awui nao akha preiva hailaga kahai, chisan kasā yaokhamei hi. Ringphāmaraola, Jeremiah wui wuklung kakai hi lai tete. Iramwui ngalei. Church sākahai building bing ara masai mamanghai. Masai mamanghai church kaila. Marakhali kaila ina kuisat. Shimla kashā kangachee meeting kakami hangphangā makakāwui church. Aya shāvā ngarāwui Vareshi kali vāhao. Leisāda leili leiyo. Church masai ko. Lākashong phaningakha, adei nangala, avāvana naongarā chili chisan zanglaga anao, mayara kathum ping eina thāda khalei ana chisan kupaina, ale ali pali zanglura. Phalat kahai. Phalat kahai. Ishāvāli tona zangki chili, ishāvāli chizang kuphai mirin ringda leiakha, iwui shimkhurli future khuili. Thuklāk eina machuksei. Hina kahai threat na maningmako, Bible na hāngkahai iram maleili shokda lei yanglaga, ara Tangkhul maleili va mi maleila thuiser hailaga, kathemala thuira, kashāngala thuira, naongarā thuiser haipako, nathumli mahāngkha khipāli hāngkida. Iram ngalei semkāsai jiko, Mumbai semkāra. Delhi li pamda khalei semkā, thousand pamda khalei. Aina ishiwui pastor li hāngkida. Wonda hili shangli chungmei jor sālaga, hili ithum pangmei jor sālaga, camp na kupli mati shina sāsi yo. Ithum matamkhuisi yo, chimika nawui ram mashimānhailaga. Hibing hi hanung mamānlu. Church ungthānlu, ngalei ungthānlu, nawui lamsing yung hai sānlu, ngalei semkāki kaji hili pamda leida. Chieina hili yaronla hi matamra, local pastor ina tongna kahaila hāngli. Local pastor ithumna chi, city li pamda lei, awui church nei machina, hi iwui church nei. Eina, machukla ngatanglaga, after few decades, ithumwuili khangachāwui, April wui thingna kating katung rāsāra, chi maningakha, ithumwui ngalei shimkhur hi workshop unghai. Kasui kasā katonga sanglaga, avana khanang nanglaga chapda khalei kayākha, achikumwui matric result kashokli, result shokcham kahai chili, khani thang leilaga, rameiva kawui naomayara mang, akhamang hānglaga rāsā. So, so chaplaga share kasā chi, ngayā pung tharā khani, anaoyara chi hilila pente sālaga khamamai eina kharā. Ava chi, ya, hithāda chi si matric pass masāla phāmeida chang. Anaomayara mang, chonakha. Matric pass sālaga, mayang mulaga, shaokhailaga, hostel li pailaga hāngmi. Ya, ili naoli hāngmi. Nao, nawui first division shomlala mirin fail sāhaina makānna. Nawui crore la tangkhuilala, nana pheisā tangla nawui mirin shoikha, subject va hipāda nana khami papa. Oh, khangatei va shichinkhai do. Ina shingda khalei car, ina shingda khalei mobile value china maninglo, ipa ilo. Naomayara chi, matric li first division li shoklo. La khi sāhaira. Ava samamanglaga khuikahai lungrāda avali va, chāra tangsa avana, ya nao, hithāda chi si chiva ya, mathāda pass la masāphāmeida lei chang. Shai. Naomeikapta, kasingram mavākha khi sāpaira. Avāvabing nawui naongarāli, kasingram vālaga nawui naomayara marāmana jiakha, phālala. Last mu question. Akhamangva, nawui shimla haimilo, lanla haimilo, chi naongarāli. Kazingram khavāli vālaga, na vālaga, kashāngna vā, chieina Lazarus lengkalaga, ya, sāpai kha ishi china ngarāli mahāngmilo da pola te ya. Sāpaimana jihaoda, mangkhamawui shimkhur chi. Masāpaimana atamlila makhuisangthula. Avābing, ina ishi shimkhurli hāngchina, he nao, nathum khi ot sāni matheimana, lairik kathemla zangra, kamang zangra chi imukna, khaori rāli ot mathura, tu, ishi shimkhur kazingram vāsāra. Ma! Shāvāna. China nai ibi. Seihā sāmi i pastor sāsai, assistant pastor sāda Imphalli, mamatamli thihai. Rāra shanghan, hapta khani shang, last ina, i theology jide, i shāvā thangdo, ili certificate la khuirāmi olo, i ali samli shāvā lairik pātin aming ma. Oh, shāvā hi theology mo, i machukpoi. Da khi sālei shāvā, tangda sei, tamlei sei. Khaleilaga, hapta khani tumlila shang china. No, ina, aja na matarang ina seihā sāmihaoga. Shāvā kathao chi i thuihaora. Nali kathā theida jo. Iwui kong kanra da i kong chiwui aphei yāshung naisang haira, kong mathing pik haira. Kong vāngai da mi chungla sāda khalei kong shai. Ili ngaraida khalei thai. Ina o shāvā hi. Yao mo, chieina, choi nao rālo, toi Bible khuirālo, da iva Bible singsa chon. Chieina Bible khuirālo, apida khalei, lemchanki Bible vāhai chieina. Pāng. Chon noi pānghai. Tui khani hāng. Nalo, inaomayara, iva marānao sāhao. Shāvāla marānaona, ila marānao. I shāvā changthāda thei. Cham kho, ini vacho, khikha maleithu kho. Kha, ina hāngga, naomayara. Ina li thingkham malei, ngarāli la khi maleimana kho, hili zangda lei kho, hi singtitlu. Ishāvāwui eina inherit sākakhui property meaning blessing. Isaiah chapter 41 verse 10 li inao mangacheelu, Varivarana yapāngli singda khalei chi chi sāsā chi. Inao, hi singtitlu, ili nawui tingkhavai chang kho, khani bi. Hey, inao, rāra sālu, i ngarai sāra kho, khare tangva. Ui vāra ungre, i vātāra shāra sā chi tangva. Inao, i ngarai sāra kho, kazing lamli ngarai sāra. Mashokli mi samphangda. Kha, na Bible hi masingkha mashungrarmara kho. John 3:16 mapākatei ishāvāwui shitkasang wuklungli, khi zangda Bible hina shongfana athei sā. Jishuna shongfana thāda amathing pekna chi hāngda pheomi, chiwui haptali kānpheowa. Ina shitsang i vāzangmara. Nawui naovāna i hāngmilu. Flight ticket kapmi, sir, haira inao. Kalo, pastor, airport li ngarai sāra da. Mida lei. Mumbai kānpamda mathānda kātai mida lei. Kazing lam vākhavai mahāngmiakha, avāvabingna hili khirā khuiji khalei okthuili. Khirā khuiji khalei. Inaongarā, nawui kaphaning katong shunglala, kazing lamli sākha sāpaira. Tong pamina. I yaron ngalāla paiva, ithumwui family hi, Solomon wui conclusion va, katong ni va, Varivarana zangakha, keinung khamayonla, lui kasā pa chila, Mumbai li business sāpala, katong jare makho, nawui mirin, property de, hiva, kuvai kahai de, ina khuida, iwui hi Varivarawui. Varivarana somida, iramnaobing, Varivarawui miyurna, munchi. Varivarana kapangkahai miyurna, kuimareida khayang mibing hi, ngaleibing hi, remember ithumwui mission sālu, mission chi hoshonglaga zatki chi miyurna wa, ithumva. North East li Bible tamlaga ungda khalei ngachaili kachung hi, Mizoram, Nagaland, Manipur li. Manipur ngachaili Tangkhulli, kum akhali, graduate sāda lei, 30, 50 ungda lei de. Chikri vāra, call center vākhavai mi China sangla, Burma tāla, Varivarana chi purpose te, chi semkaki chi avāvabingna, shimlui ngapai pam chieina, development pam chieina, ithumwui naongarā chi phungda lei chi vangna wo, special purpose eina hokhuine. Ningshilāye, shi Mumbai li pamda khaleibing, pammeisei, ithum saikora. Nathumli, iwui wuklungli zangda khalei, vao khamlan ko, Varivarana hāngngai lei, pammeisei, ithum yur hi, Vare, nali kapangkahai, Mumbai li pamlala purpose lei, chi mamalaihaisei, kahāngda, sanghaosei, saikora Varivarana somiranu. Amen.